мохк бегор хӀун ду те, и мохк бегор а? Иштта природные явленеш ю олу керстанаха. Цу хьокъехь АллахӀ Дала хӀун боху теша? «وما نرسل بالآيات إلا تخويفا». Оха цхьа билгалонаш яхийтуш яц шуна, цхьа кхерам тосуш бен. «فكلا أخذنا بذنبه». Боху Дала Къуръан кхечу аятехь. ХӀора а шен къа бахьана долуш. Цо элира те, Дела реза хила цунна. «وقال: أيها الناس، ما هذا؟» ХӀай нах, хӀара хӀун ду дан мукъана, элира цо. Мадинатехь ву и ша. ХӀара хӀун ду те дан? Ма тамашийна болх бу хӀара хилларг. ВаллахӀи, ша юха а хӀара мохк бега бахь, кху латта тӀехь ша Ӏийр ма вац, ша дӀагӀур ма ву кху Мадинатара аьлла. И бохург хӀун ду? Цу латта тӀехь къинош совдевлча бен, къинош совдевлча бен, хьашт доцучу хӀуманаш юкъа даьхча бен, АллахӀ Дала оцу тайпа хӀума деш дац. АллахӀ Дала оцу тайпа Ӏазап даийтуш дац адаман тӀе.